Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est ici même, Bassin Labou, ce soir avec quelqu'un que vous connaissez depuis longtemps, puisqu'il est venu de l'île Maurice pour s'installer ici à La Réunion, et pour notre plaisir, oui, pour notre plaisir, parce qu'il nous fait danser tout le temps ici à La Réunion et aussi à Madagascar, et dans l'océan Indien aussi, parce que il s'appelle Michael Clancy. Comment ça va, Michael ? Ça va très bien, Jean-Claude. Ça va bien. J'ai juste remarqué quelque chose, c'est que tu as changé de lunettes. C'est vrai, c'est vrai. T'as bien remarqué. Bonne observation. Voilà, voilà, voilà. Bonne observation. Mais toujours une lunette noire, hein. Non, c'est pas tellement noir, hein. Non, celui-là un petit peu moins, hein. Mais on n'est pas là pour parler des lunettes. On est là pour parler de toi. On est là pour parler de ce clip, de cette chanson qui vient de sortir. Mèt to la bag. Donn li so bag. Donn li so bag. Donn ali son bag. Donn ali son bag. Alors, c'est une dernière création, ça, ou bien ça existait depuis longtemps, ça ? C'est ma dernière création. Ça, je l'ai écrit il y a 1 an et demi, 2 ans. Ah ouais, ouais. Voilà, je l'ai écrit 1 an et demi, 2 ans. En anecdote, c'était pendant que je demandais en mariage, je fais ma demande à ma dulcinée. Ouais. Dany Martin. Ah ouais ? J'ai fait ma demande à elle. Quand elle a souri, quand elle m'a dit oui, là, j'étais heureux comme tout. J'ai pris mon stylo, j'ai dit, allez, je compose. Et là, je commençais à écrire. Ah là là, quelle preuve d'amour, une chanson, hein, qui sera là à vie, hein, la chanson, hein, bien sûr, hein. Et cette chanson-là, toujours dans un côté très festif, comme tu sais le faire toi-même. Voilà, comme tu sais, Jean-Claude, moi, je suis plutôt dans côté festif, ambiance et tout. Je voulais le faire. Piqué, voilà, piqué. Voilà, difé. Mèt difé, voilà, mèt difé, je fais ça comme ça. Et le titre, c'est, franchement, te dire, Jean-Claude, c'est un titre qui me vient du cœur. Hein, une chanson, le son me vient du cœur, du trip, ça m'est sorti comme ça, du trip, du cœur, comme on dit. Quand on est vieux routiers tous les deux. Ouais, ouais, ouais. Quand on est amoureux, tu vois, quand on est amoureux, quand on fait sa demande et tout, ça vient tout seul. Ouais, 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 ça vient tout seul. Exactement, exactement. Sauf que dans cette chanson-là, hein, tu dis pas seulement « Donne-moi ma bague », mais il y a beaucoup de choses que tu dis là-dedans, dans cette chanson-là, hein. Hein, rappelle-nous un petit coup les textes de là-dedans. Ben, le texte, je l'ai pris comme ça. Comme il y a beaucoup des parents déjà, il y a beaucoup de parents qui disent à leur fille, dis à leur compagnon, il est temps que vous mariez. Ne pas passer, de faire le tour, le tour, le tour, le tour, avant de faire prendre sa décision et tout. Il est temps pour vous maintenant de vous marier. Il est temps pour toi de lui dire, donner sa bague. Ah, d'accord. De faire sa, comment dire, comment te dire ça ? De prendre sa décision. Ah ouais. D'accord ? S'il t'aime vraiment, qu'il prend sa décision, qu'il te donne sa bague. Ah ouais, le mariage, c'est vraiment quelque chose, un engagement. Le mariage, c'est un engagement, c'est une bénédiction, c'est un engagement vraiment d'amour. Je veux dire, franchement, c'est un engagement vraiment d'amour. Ouais, ouais. Si t'as pas d'amour, vaut mieux pas. Ah ouais, ouais, ouais. Vaut mieux pas. Bien sûr, bien sûr, parce que normalement, c'est pour la vie, hein. C'est pour la vie. Voilà, voilà, il faut faire vraiment le bon choix. C'est pour la vie. Surtout le mariage, c'est pour la vie. Voilà, voilà. C'est pour une éternité. C'est que l'amour que tu donnes à ta femme, c'est le deux, je veux dire. C'est fidélité, c'est confiance, c'est tout. Bien sûr, bien sûr. Et la musique là-dedans, qui a fait la musique de cette chanson-là ? La musique de cette chanson, c'est Eric Messis. Oui. Ah, Eric Messis, ouais. Un vieux de la vieille encore, hein. Un vieux de la vieille. Ouais, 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 ouais. J'étais chez lui, et il m'a fait écouter un morceau, le son qu'il a composé. Et là, moi, j'ai dit, ben, Eric, pourquoi pas, attends, je vais mettre des paroles dedans, moi. Et c'est là que ça a commencé. On a fait la musique d'abord, t'as fait le mini parole après aussi, alors. Voilà. Ouais, ouais, ouais. J'ai mis les paroles dedans, mes paroles que j'ai composées, que j'ai écrites. J'ai dit, Eric, allez, on y va. Bien sûr, tout en mauricien, hein. Il t'arrive un petit peu de chanter en français de temps en temps, ou en créole de La Réunion ? Variété, variété, souvent. Je chante souvent en variété. Mais pas dans tes compositions, non ? J'ai commencé variété. Après, je chantais dans des groupes, je faisais un peu de séga, je prenais les titres, les morceaux de mon père, de mes parents, je chantais tout le temps, voilà, de fil en aiguille. Je me suis dit, ben, pourquoi pas lancer ma carrière solo ? Depuis que mon père est décédé, je dis, l'héritage qu'il m'a laissé, c'est Ouais, ouais, ouais. Et bien sûr, bien sûr, on en a déjà parlé sur d'autres émissions. Voilà, tout à fait. Tu as repris toutes ces chansons, tu chantes Ah, toutes les chansons, pas encore, mais presque toutes les chansons, presque tout. Hein, toutes les chansons, hein, voilà, hein. Écoute, on va se laisser, même pas, on va pas se laisser, hein. On a des musiciens qui sont là aussi, là, ils viendront t'accompagner. Il y a Milien qui était là avec son ravane, hein. Sa ravane, ouais. Il y a Abon qui est là. Abon. Là, voilà. Et ensuite, cette chanson, Mèt to lo bag. Non, Donn li so bag. Donn li so bag. Donn li so bag. Lé bon ? Lé bon, on y va. Allez, on y va et après on revient tout de suite. Mamzèl Nana li di amoin, nou bizin marié azordi, parske so fami né pli anvi ki nou zoué koup kasèt. Astèr la né pi koné ki mo pou fé bann kamarad. Si mo bizin marié li, si mo bizin rès ar li. Mamzèl Nana li di amoin, nou bizin marié azordi, parske so fami né pli anvi ki nou zoué koup kasèt. Astèr la né pli koné ki mo pou fé bann kamarad. Si mo bizin marié li, si mo bizin rès ar li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag, pou nou kapav marié li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou tout bann fami bien kontan. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou nou kapav marié li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou tout bann fami bien kontan. Tout bann fami bien kontan ki nou fine marié azordi. La zot tout bien éré ki nou dé nou ansanm. Mo promèt toi tout mon lamour ki mo pou rann toi érèz. Astèr la anou alé pou nou konstrui nou lavnir. Tout bann fami bien kontan ki nou fine marié azordi. La zot tout bien éré ki nou dé nou ansanm. Mo promèt toi tout mon lamour ki mo pou rann toi érèz. Astèr la anou alé pou nou konstrui nou lavnir. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou nou kapav marié li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou tout bann fami bien kontan. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou nou kapav marié li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou tout bann fami bien kontan. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou nou kapav marié li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou tout bann fami bien kontan. Konmsa li di, donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou nou kapav marié li. Donn li so bag, moin di atoi, donn li so bag, donn li so bag pou tout bann fami bien kontan. On est encore là avec Michael Clancy. Michael Clancy, hein, et cette chanson qui vient de sortir il y a pas longtemps, là, et qui était en clip de la semaine aussi, qui sera en clip de la semaine aussi, qui a bien tourné chez nous, qui a bien tourné sur les plateformes aussi, sur Internet aussi, hein. De toute façon, l'exclusivité, c'était pour toi, Jean-Claude. Bien sûr, merci bien, merci bien. Je sais, je sais comment tu aimes Kanal Austral. J'adore Kanal Austral. Alors, j'adore, c'est du cœur. Parce que ce clip-là, hein, Michael, ce clip-là, hein, et qui a été à l'origine de ce clip-là ? À l'origine de ce clip, c'est mon manager et compagne, Dany Martin. C'est elle qui m'en a parlé, qui m'a dit, pourquoi pas le faire sur un bateau ? J'ai dit, bon, on va ensemble, on va discuter, on va faire le scénario. Mais c'est elle, le scénario, c'est elle, hein. Ah ouais, ouais, ouais. C'est elle qui a fait tout le scénario. Tout le scénario, c'est elle. Alors, je l'ai laissé faire. Je l'ai écouté. Et on est parti sur un bateau. On a fait ça sur un bateau tranquille. Et pour moi, c'était la liberté, la nature, le bleu, le ciel bleu, la mer est bleue. C'était dans le thème. D'accord, d'accord. C'était dans le thème. Ouais, ouais. Tu sors pas beaucoup de chansons, mais quand tu en sors une, eh ben, tu le fais bien. Les textes, la musique Et surtout le visuel. Ça me fait plaisir. Merci Jean-Claude, à toi. Merci, merci, merci. On va discuter un petit peu dans cette dernière partie de cette émission de ce que tu feras ensuite par la suite, parce qu'on sait que tu as encore pas mal de chansons que tu vas sortir. Tout à fait. Des chansons que tu vas chanter aussi de ton père aussi, hein. Tout à fait. Parce que tu n'en as pas chanté tout. Il y avait un répertoire qui était énorme, énorme, énorme. Et puis d'autres compositions aussi, hein. Qui arrivent. Qui arrivent là, hein. Ils sont sous la table, ils sont dans les tiroirs, ils sont écrits, ou bien ils sont encore en pleine écriture. Ils sont déjà écrits. Ils restent qu'à sortir et il reste à moi de choisir lequel je vais mettre après Denis Sebag. D'accord, alors, ok. En tout cas, merci beaucoup. On va tout de suite finir cette émission-là avec une chanson bien connue, hein. Ah oui, bien connue. Oui, Jean-Claude, tu connais bien. Et à chaque fois quand tu viens ici, généralement, on la fait, cette chanson-là. Ça s'appelle Ton Polo. Ton Polo. Ton Polo, c'est un titre, chanson de mon père, que je chante tout le temps. Tu chantes tout le temps, dans toutes les manifestations. Dans toutes les manifestations, prestations. Ton Polo vient en premier. D'accord, alors, ok. Merci beaucoup. Merci Jean-Claude, merci à toi de l'invitation. Michael Clancy. Moi, je dis Michael, moi, je dis pas Michael, moi. Michael, Michael. Michael, c'est bien, hein. Michael. Voilà, ok. C'est ça. Merci beaucoup. Merci Jean-Claude. Merci, et merci à Richard qui était à la technique. T'as vu comment il est dans son petit cabine. Richard est top. Voilà, là, il était pas dans sa maison, l'autre côté, hein, il s'est déplacé, il s'est délocalisé un petit peu ici, plus proche de nous, hein. Avant de terminer, Jean-Claude, je voudrais remercier tous ceux qui ont participé dans mon clip. Denis Sebag qui va bientôt être chez Kanal Austral, qui va dire, tous ceux et celles qui étaient là, la famille Romanos, la famille Lagourde, et comment ça s'appelle, ma compagne Dany Martin qui a fait les scénarios. Merci à elle. Je t'aime, je t'adore. Merci beaucoup, merci, hein. Ben, nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une autre émission de Parole d'artiste. Allez, à la semaine prochaine. Merci à toi, Jean-Claude. Merci. Kozé li dir. Ki té pé kriyé, ki té pé ploré, mon fini défons lo filé. In boulèt kanon, moin la anvoyé, mé si sa in dinamit sa. Ki té pé kriyé, ki té pé ploré, mon fini défons lo filé. In boulèt kanon, moin la anvoyé, mé si sa in dinamit sa. Roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo. Mé mon pèr, atansion, momon vini, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan. Mé mon pèr, atansion, momon vini, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan. Ayo ton polo, tout sak i donn fé azordi donn mal chaviré. Ki kalité dipin ki lé toi, pèrsone na pa lé ramas toi. Ayo ton polo, tout sak i donn fé azordi donn mal chaviré. Ki kalité dipin ki lé toi, pèrsone na pa lé ramas toi. Roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo. Mé mon pèr, atansion, momon vini, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan. Mé mon pèr, atansion, momon vini, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan, la trouv sa ladan. Roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo. Ankor in foi, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo, roulé ton polo, roulé misié Polo.